Tervist, ma olen Rauno Meronen. Ja hei, minu nimi on Toivo Värvu. Me oleme improteatrist Ruutu 10 ja kutsume teid osa saama vahvast ja meelelahutuslikust improkomöödiast. Me teeme etendusi töötubasi ja õpetame, kuidas vahvat improt ise luua. Ja ruutu10.ee on meie veebileht ja see omab kogu informatsiooni meie kohta. Nii. Pluss YouTube'is on kanal ka. Ja kellega te täna koostööd tegite? Täna me tegime koostööd. Vot, ma pole seda pähe õppinud. Peaasjaga. Mitte tulundus on peaasi. Ja peaasja.ee. Ja. Meil on siis vaimse tervise impro nagu siuke kapsel, mis on toob need vaimse tervise vitamiinid siis inimesteni. Ja täna me käisime siis jagamas inimestega seda impro rõõmu, sest me arvame, et naer on see, mis vabastab. Kas see improviseerimine on siis nagu muusikaski, et hakkad oma viisi laulma? Põhimõtteliselt, aga nüüd ütleme sõnades. Ja. Aga arvestad, nagu iga muusik arvestab vaata teise muusiku käikudega, et ei ole selline, et sa teed oma riffe ja ma panen oma teemat, aga see on rohkem selline, kas me saame lahedalt kokku hakata nagu jämmima. Mm-hmm. Rohkem ja selline. Te ütlesid, et improviseerimine vabastab. Ja. Kuidas siis? Sest me elame mingis teatavas normis või raamis ja me ei saa minna tänavale ja võtta puud maha niimoodi, et me kuidagi ei mõjuta kellegi elu selle tagajärjel. Aga me saame teha improvisatsioonis läbi erinevaid situatsioone, mis on hästi huvitavad sisuliselt, aga millel puuduvad reaalmaailma tagajärjed. Et me saame eksperimentida. Vabastab tagajärgedest. Ja põhimõtteliselt. Ja see on see, kus me saame siis selle loovusega töödata, lasta tal vabalt lendu. Eksperimenteerida. Ja ma ütleks, et see vabastamise aspekt tuleb minu jaoks impros sisse sellest, et kuna sa improviseerid, siis sa ei tea ette, mida see järgmine hetk toob. Ja sa, eks see toob siin väga nagu selles hetkes, et ta vabastab sind nii-öelda ette mõtlemisest. Te ütlesite veel ka seda, et vabastab kohustusest õigesti vastata. Ja koolis on see õigesti vastamise needus ju. Mis paneb selle surve, et inimene läheb teinekord paanikasse või kinni, mis stressi rõhuval murdub. Ja õiged vastused on mitu. Ja, aga ma mõtlen, ma saan jällegi koolis saan aru, et korrutustabelis on on õige ja vale vastus. Ja on väga konkreetne, aga on kohti, kus õiged vastused on nagu päris palju. Vastavalt, kes räägib. Õpetajad ka improviseerivad, sest nende üles on jõud õpilaseni, et see on siuke samamoodi nagu improstseenis, ma ei tea, mis mu lavapartner ütleb, ma õpetajana ei tea, kuidas mu õpilane reageerib või käitub sellele infole. Ja nüüd mida õpetajana ma saan teha, on see, et ma kohanen selle olukorraga ja kuidas ma kõige pehmemalt saan selle nagu pea tuvastada ja parandada. Ja. Et me ei pea olema, see oli valesti, ära nii tee. Võibolla võtab mõne inimes lukku, aga saab ka teisiti, kui sa lähened sellele niimoodi. Ja. Et see kuidas me läheneme sellele. Ma ei ole õpetaja, aga mul tuli nagu pähe selline näide, et mõned olukorrad on korduvad ja nagu esinevad tihedamini kui muidu. Ja näiteks, kui õpetaja ei tea, mida õpilane ütleb, siis näiteks ma kujutan ette, et õpetaja teab, et õpilane ütleb, et milliks mul seda vaja on, siis selleks saab jälle valmistuda. Ja siis saab leida erinevaid vastuseid ja testida erinevaid vastuseid erinevalt õpilaste peal, kuna üks vastus ei sobi kõigile õpilastele. Ja seal tuleb välja see, et õigeid vastused on hästi palju. Andjuke, nad ütlevad, miks seda vaja on. Ja. Mina ütlesin kogu aeg, mis mul seda vaja on. Siia ma nii ei tea. Keegi õnn mulle. Kõige sa tõsid tule vait, Rauno. Ma pean siin kehkas käima. Õpi. Tegelikult ei olnud nii. Olete varem ka õpilastele teinud neid etendusi? Jah, me alustasime suuresti koolides tuuritamisega ka aastal 2013. Siis oli meie, viitisime pool mitte ruutu 10, aga improkraatia. Võibolla mõni õpetajatest mäletab seda. No põhiliselt koolides tegimegi, sest keegi meid veel väga ei teadnud. Ja koolid olid siuke tore koht, mis võttis süstemaatiliselt siis erinevaid kultuuripakkujaid enda õpilastel meelt lahutama. Ja siis me olime ka seal. Ja. Mis kõige naljakamad mõtteahelad on ette tulnud selles? Kõige naljakam? Ma mõtlen midagi värsket. Ühel etendusel meil oli, mis mulle meeldis, oli Von Krahlis, kus me tegime oma show's. Oli siis selline olukord, kus
minu tegelast ei võetud sisekaitseakadeemiasse vastu, nagu ta pääsend eksamites läbi, aga ta palgati aednikuks. Aga mu tegelane arvas, et ta õpib undercover, nagu seal koolis. Oli meeldunud selle. See oli huvitav. Mm-hmm. Ja. See mulle meeldis. Ja, ja tihti lugu, need naljakad episoodid on hiljem alles naljakad, sest kui nad juhtuvad, siis meie jaoks on see nagu selline tragöödia. Ja. Et, aga need jäävad kõige paremini meelde ja need tagasiulatuvalt teevad kõige rohkem nalja. Mm-hmm. Et, aga sellest lõbusatest momentidest, minu arust see tänane ja. Mahaminek, ja. Lavalt mahaminek, et kui on kombeks kutsuda teatris aplausiga tagasi, mm-hmm. kui etendus väga meeldis, siis meid ei lastud ära, sest igakord, kui me hakkasime lahkuma, tekitati uus aplaus. Ja sellest tekis tore selline trollimise ahel. Ja, see oli päris lõbus. See oli lõbus. Ja, see oli päris lahe. See oli naljakas ja selle me võtame kindlasti täna ja. Endaga kaasa. Ja see pani meel mõtlema, et okei, teete seda, mida me teile teeme. Me saame teha. Ja siis me oleme oma, okei, me ei lähegi ära. Ja kes enne alla annab nagu. Me nagu mängime selle. Meil aega on. Ja. Teil on ka aega, okei. Okay. Mingi, noh, et see pani küll mõtli tööle. Mm-hmm. See oli lahe. Jäi korraks mulje, et te hakkate nelja käega klaverit mängima. Te seda etendasite seda või mitte? Ei. Pillimehed väga palju harjutavad, et improviseerida, see võib olema eriline osaus. Kuidas teie harjutate, et mõtte seosed kiiresti tekiks? Üle maailma on kogutud siuke nagu impro ensüklopeedia, kus on siis hunnik erinevaid impromänge. On. Ja, mul siis meeldis, see kõlab nagu selline nagu püha raamat vaata nagu üle maailma, ja. Aga ja, et on teatavad harjutused, kus me ei treeni, kuidas tekstiga tööd teha. Aga kuidas siis üksteisega tööd teha ja kuidas need seostekaardid tekivad, mis keskenduvad väga konkreetsele haritusele. Et näiteks kui ma ütlen, Rauno nimetab mulle 7 asja, mida võib leida turult. Mm-hmm. Nüüd Rauno ülesanne on vingutada, et ta saaks öelda selles keskkonnas 7 asja. Ja. Et läbi siukest erinevate praktiliste harituste me treenime seda kuulamise ja mustrite nägemise siis musklit. Yes. Aga raamatute lugemine ka vist? Ja on. Nagu ütleme, tänapäeval on noh, raamatud, on audioraamatud, podcastid, videod, et noh, tegelikult see raamatu idee tegelikult on nagu laiemaks tõmmatud, et kes kuidas infot nagu võtab, et mina olen lugenud palju raamatuid just erialast, aga muud, aga jah, et nagu minuks ongi, kui raamatute lugemine, siis ma olen, et see ei ole ainult nagu paperite pööramine, see on mis iganes infokanalis sa saad selle uue informatsiooni. Ja minu õnnetuses ma ei oska lugeda, et ma olen oma elu jooksul kolm raamatut läbi lugenud end. Aga jah, tänapäeval on väga palju võimalusi muul viisil ennast vaimselt kurssi viia. Mm-hmm. Et, me oleme käinud väga palju ka rahvusvahelistel improfestivalidel, kus tehakse töötubasi ja käisime Chicagos seda kõmpimas. Et sealt on ka väga palju tulnud meiega. Ja. Aga on olemas ka väitlus, õpilased harjutavad vastastiku vaidlemist. Mm-hmm. Seda olete ka proovinud või? See, kus juures on, meil on üks kunagi asutaja liige, oli väitlusklubi liige. Ja see Eestis see kolmas. Ja, see tundus selline nagu selle impro vastand. Et see oli väga huvitavad harjumused tulevad sealt, mis tol korral improle kasuks ei tulnud otseselt. Väitluse põhielement on see, et sa püüad pakutud tagasi lükata või ümber lükata oma vaatenurga läbi. Impros me tahame selle pakkumise vastu võtta ja selle peale kasvatada. Ja. Et kui väitluses Rauno ütleb, et vette ei tohi palju juua, sest vesi on paha, siis väitlus mõtlen, ei ole. Mm-hmm. Su väide on vale, ma pöönan selle ümber, aga impros mulle nagu on küll, jaa, keelame selle ära, et ma toetan selle pakkumist, et me kasvame seal. Ja. Et seal on väike erinevus. Ja. Läbirääkimiste tehnika on ka see, et me oleme nõus kõigepealt. Ja siis otsime kompromissi. Ja. Mm-hmm. Ja.